יא. ער גייט קומען אפאר מינוט בעז השם זאגן כאטש א מעשה אויב מ'קען אנקומען. מיטוואך בלק תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם, היינט האבן מיר די זכי' צו מיט אונזער רב הגאון רבי בנציון יהושע גיפס שליט א, רעדן וויכטיגע ענינים בעירובי חצרות בקאנטרי, די היינטיגע שיעור איז געלערנט לנשמת ברכה גאלדע בת רבי שלמה זלמן וואס איז די באבע פון די היינטיגע מגיד שיעור. כ'זאג א ווארט אויף די פרשה, כ'האף וועט זיין דא ביז דעמאלטס. שטייט הן עם כלביא יקום, רש י זאגט אז מ'איז זריזים בעבודת השם, מען שטייט אויף צום דאווענען, איך האב שוין די חומש, הן עם כלביא יקום, כשהן עומדים משנתם שחרית הם מתגברים כלביא כארי לחטוף את המצוות ללבוש טלית לקרוא שמע ולהניח תפילין. דער בלעם האט נישט געקענט טרעפן א בעסערע קאמפלימענט ווי דעם, דאס איז די דאס איז די גרויסע קאמפלימענט אז מען שטייט אויף פאר שכוח, מען שטייט אויף פארטאגס צו קריאת שמע צו תפילין, דאס איז די גרויסע קאמפלימענט, איז דא. איז דא? אה, שוין, ברוך השם. כ'האב גערעדט וועגן זריזות, איז הרב גיפס שוין אנגעקומען. כ'האב שוין געמאכט הקדמה מיט עילוי נשמת, אלץ איז גרייט. הרב גיפס. אנטשולדיגט, כ'בין געווען stuck דא אונטער א truck. בעז השם היינט וועל מיר אדורכטוהן הלכות פון עירובי חצירות, מענטשן קומען אן אין די countries און hotels, און ס'איז פשוט איך גיי נישט זאגן קיין גרויסע חידושים, פשוט'ע הלכות פון הלכות עירובי חצירות. סאו אונז ווייסן אז חזל זאגן אין די גמרא מסכת עירובין אז בשעה שתיקן שלמה עירובי חצירות מיט נטילת ידיים איז יצתה בת קול בני חם לבך ישמח ליבי גם אני, אז ס'איז דא א ענין עפעס א מורא'דיגע זאך אז ווען שלמה המלך האט מתקן געווען די ענין פון עירובי חצירות איז געווען עפעס א מורא'דיגע שמחה בשמים, איז די אמת איז די ב"ח ברענגט אין סימן שס"ו ברענגט ער בשם רב האי גאון פארוואס האט גענומען ביז שלמה המלך'ס צייטן צו מתקן זיין די ענין פון עירובי חצירות, זאגט די ב"ח, זאגט רב האי גאון, ווייל די גמרא זאגט דאך אין מסכת עירובין אז ס'דא איינע פון די זאכן וואס ווערט וואס ווערט געפטר'ט בשעת מלחמה, און דאס איז איינע פון די זאכן איז נטילת ידיים, איז איז עירובי חצירות, בשעת מלחמה האט מען מתיר געווען אז ס'זאל נישט זיין קיין עירובי חצירות, ממילא זאגט דער רב האי גאון, אונז ווייסן אז ביז די צייטן פון שלמה המלך האט מען נישט כלל ישראל זוכה געווען צו דער מורא'דיגע מנוחת הנפש, דוד המלך'ס יארן זענען געווען געפערליכע שווערע יארן מיט מלחמות און פארשידענע זאכן, שלמה המלך'ס צייט איז געווען שמש בסיהרו, יעדער געזען איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, איז שלמה המלך האט געהאט די רוח הקודש צו קענען מתקן זיין די ענין פון עירובי חצירות, נו אז מען לערנט די געוואלדיגע מקצוע ספעציעל אין די זומערדיגע חדשים וואס איז זייער נוגע, און ס'זאל זיין טאקע א זכות ס'זאל זיין שלום בעולם. so די ערשטע זאך וויל איך פשוט מסביר זיין וואס איז דאס עירובי חצירות, וויל איך זאגן אז עירובי חצירות האט גארנישט צו טון וואס וואס אונז רופן אן עירוב, אן עירוב רופן אונז די מחיצות, ווען מען בויט מחיצות ארום א פלאץ, דאס רופן אונז א עירוב, פארוואס אונז רופן יענץ א עירוב ווייס איך נישט, אבער אזוי די מנהג אין כלל ישראל. so אונז גייען נישט היינט רעדן וועגן מחיצות, הגם נישט צו לאנג צוריק געווען איינער עפעס א משפחה געפארן ערגעץ וואו און זיי האבן געמאכט א זיי האבן זיי האבן געהאט פשוט באמערקט אז ס'נישט דא קיין מחיצות, ברוך השם איבערן phone האב איך זיי געהאלפן מאכן מיט cars האט מען געמאכט אזא גרויסע דזשוס האט מען געהאט כאטש מחיצות, אבער דאס איז א שיעור פאר זיך וואס זענען מחיצות, איך רעד א מענטש האט א gate ארום א פלאץ אדער ס'איז דא א כשר'ע עירוב אבער פשוט די דין פון עירובי חצירות, וואס איז די הלכה פון עירובי חצירות? לאמיר מסביר זיין חזל. שלמה המלך בחכמתו האט מתקן געווען אז וויבאלד ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט א בית, די בית איז דיין פריוואטע פלאץ ווי דו וואוינסט, ווי דו שלאפסט, און ווי דו עסט, און נאכדעם איז דא א פלאץ וואס רופט זיך א חצר, אונז זאלן אביסל מגדיר זיין וואס גייט אריין אין די גדר פון בית, און וואס גייט אריין אין די גדר חצר. חצר, basically וואלט מען גערופן היינט אין ענגליש common area אדער shared area, וואס איז באמת א פלאץ וואס איז אויך א פריוואטע פלאץ ווי מענטשן זיצן און פארברענגען, אבער דארט איז שוין נישט דא איין בעלים, דאס איז שוין דא at least צוויי בעלים. ס'דא צוויי מענטשן וואס קענען גלייך אויף גלייך דא פארברענגען, זיי מעגן ביידע נוצן. so מילא האבן חזל חושש געווען, טאמער וועסטו טראגן פון דיין בית צו די חצר, גייסט טוישן רשויות פון א בית צו א חצר, וועט עס אויסזען ענדליך צו א רשות הרבים, און ממילא ווייל עס וועט אויסזען ווי א רשות הרבים, האט מען חזל מתקן געווען א ענין פון עירובי חצירות. וואס איז טייטש עירובי חצירות? אז טאמער מ'עט צאמשטעלן פון ביידע מענטשן, יעדער איינער וועט געבן א קליינע חלק, און מ'וועט עס צאמשטעלן ווערן אזוי ווי א שותף, און מ'וועט עס אריינלייגן אין איינע פון די בתים, קומט אויס, לאמיר זאגן ראובן און שמעון וואוינען צוזאמען, און ראובן העט געבן פאר שמעון א קליינע גרוגרת, א קליינע שטיקעלע ברויט, איז כאילו ראובן וואוינט אין שמעון'ס בית, און יעצט ווען ראובן גייט ארויס צו די חצר, איז נישט אזוי ווי ער גייט ארויס צו יענעמ'ס חצר, ס'איז זיין חצר, ווייל ביידע וואוינען צוזאמען אין שמעון'ס הויז. דאס איז געווען די מוסטער, די פשוט'ע זאך פון עירובי חצירות. נאכדעם האבן חזל מתקן געווען נאך א זאך וואס רופט זיך שיתופי מבואות. א מבוי איז געווען אביסל א קלענערע דרגה, א מבוי איז געווען א זאך אין יענע צייטן און אפשר היינט אויכעט, כ'וועל נישט אריינגיין צופיל אין פרטים ווייל כ'וויל פשוט בלייבן אויף די למעשה פראקטישקייט, מבואות איז געווען א זאך וואס א מבוי איז basically ווי מ'רופט היינט א גאס, א gutter, דארטן ווי נישט א מענטש גייט זיצן און פאר קיינער גייט נישט זיצן אויף די sidewalk אדער אויף די גאס און זיך פארברענגען דארטן שבת נאכמיטאג, ס'איז אויך נישט קיין רשות הרבים. ס'איז אויך נישט קיין רשות הרבים. לאמיר רעדן וועגן א גאס אינמיטן א bungalow colony, לאמיר נישט אריינגיין אין עירובין צו אין א שטאט אדער וואס, נאר א bungalow colony, cars קענען אפשר אריינפארן, אפשר יא אפשר נישט, ס'איז אפן צוגעמאכט, ס'איז public, ס'איז common area, אבער אויף דער גאס, אויף דער road גייען נישט מענטשן אזוי ווייט פארברענגען ווי אין א חצר, ס'איז נישט ממש די yard, די front yard, די lawn, אדער די, בקיצור ס'איז נישט קיין זאך וואס איז א מענטש גייט דארטן פארברענגען. אבער ס'איז א זאך וואס איז א דרך א גאנג אריין און ארויס. so חזל האבן מתקן געווען אז נישט נאר מ'זאל מאכן עירובי חצירות, אז די צוויי הייזער וואס וואוינען צוזאמען מיט די חצר זאלן זיך משתתף זיין, אבער די אלע הייזער וואס וואוינען צוזאמען אין איין מבוי זאלן זיך אויכעט משתתף זיין אין שיתופי מבואות, א גרויסע שכוח, און משתתף זיין אין א זאך וואס רופט זיך שיתופי מבואות. שיתופי מבואות איז אסאך אנדערש ווי עירובי חצירות, ווייל שיתופי מבואות איז די פשט איז די צוויי הייזער connect ן זיך נישט, די בית ראובן'ס הויז אין די זעלבע מבוי ווי שמעון'ס הויז קען נישט, כ'האב גארנישט, זיי זענען נישט מחובר איינער מיט צווייטן, די איינציגסטע קשר וואס זיי האבן איז נאר דורך דעם אז די road וואס פירט דא אריין קען איך אנקומען צו זיין חצר אדער איך קען אנקומען צו זיין חצר, אבער ס'איז נישטא קיין direct קשר צווישן די צוויי בתים. ווייל שיתופי מבואות בעיקר איז צוזאמצושטעלן די אלע מבואות צוזאמען, און עירובי חצירות איז בעיקר אז די צוויי חצירות, די צוויי בתים זאלן וואוינען אין דעם חצר צוזאמען. דאס איז די יסוד פשוט פון די פון די זאך. יעצט ווען א מענטש גייט אנקומען אויף א פלאץ און ער וויל אוועקשטעלן אז זאל מעגן דא טראגן אין שבת אינגאנצן, איז באמת די סדר הדברים איז קודם דארף זיין כשר'ע מחיצות, געווענטליך קען מען נישט מאכן קיין מחיצות אין שבת, און ווען אונז וועלן רעדן א שיעור אם ירצה השם בלי נדר אין הלכות און הלכות מחיצות, ס'איז דא אויסנאמען, ס'איז דא אופנים וואס מען קען אפשר יא fix ן א מחיצה אין שבת, הגם אז ווען מען fix ט א מחיצה ווערט עס א מתרת, ס'איז דא דורך מענטשן קען מען אפשר מאכן א מחיצה, אדער ס'איז דא א פרי מגדים וואס האלט אז טאמער איך נעם א גרויסע ארון א גרויסע שאפע וואס איז א רשות פאר זיך, קען איך עס רוקן פון איין פלאץ צו א צווייטע פלאץ אפילו ס'איז א מתרת. קען מען אמאל א צובראכענע gate דארף פרעגען אויף דעם א שאלה, געווענטליך אויף שבת איז שוין צו שפעט. ווען ס'קומט צו איז דא נאך א דרגה וואס מ'דארף טון פאר מ'קומט אן צו מאכן עירובי חצירות, און דאס איז אז טאמער אין די געגענט וואוינט אין די מבוי אדער אין די חצר אין די bungalow colony אין די האטעל וואוינט אויכעט א גוי, איז טאמער די גוי איז א איינוואוינער איז דאמאלס דארף מען אפדינגען די פלאץ פון די גוי, און דאס איז א שיעור פאר זיך, איך גלייב נישט אז היינט וועט מען נאך קענען צוקומען צו רעדן פון דעם, מען דארף אפדינגען די פלאץ פון דעם גוי. די סדר הדברים שטייט אין די פוסקים איז לכתחילה קויפט מאכט מען קודם די מחיצות, נאכדעם דינגט מען פון די גוי, און נאכדעם ערשט מאכט מען די עירובי חצירות, הגם ס'איז נישט מעכב. דינגען פון די גוי קען אויכעט געשען אין שבת. דינגען פון גוי, ס'דא א היכי תמצא, מ'קען אים געבן א שטיקעלע ברויט, נישט קיין געלט, און מ'קען דינגען פון די גוי אין שבת אויך. ביי עירובי חצירות איז נישטא קיין היכי תמצא אויף שבת אז מ'זאל קענען מאכן עירובי חצירות. טאמער האט מען פארגעסן צו מאכן א עירובי חצירות, וועלן מיר יעצט אריינגיין קודם און מסביר זיין וואס איז די הלכות וואס טוט אויף עירובי חצירות, וואס איז די הלכות ווען איך האב נישט קיין עירוב, וועלן מיר יעצט אריינגיין אין דעם, אבער בדרך כלל דארף מען וויסן אז טאמער ס'איז שוין אריבער בין השמשות און מ'האט פארגעסן צו מאכן אן עירובי חצירות, דעמאלטס איז פארגאנגען, דעם שבת קען מען שוין נישט דא טראגן פון די בית צו די חצר אזוי ווי מ'וועט שוין מסביר זיין. בין השמשות, whatever דאס מיינט, מעג מען נאך מאכן עירובי חצירות. עירובי תחומין טאר מען נישט מאכן בין השמשות, אבער עירובי חצירות קען מען מאכן בין השמשות. ס'איז יעצט נישט לעצטנס ארויסגעקומען פון די. גאר באקאנטע חשובע ספר אויף הלכה פסקי תשובות הרב ראבינאוויטש איז ארויסגעקומען חלק ד' הלכות עירובין, איז וויל איך זאגן אז כ'האב געזען דארטן א אינטערסאנטע קלער וואס ער קלערט אריין, ער ברענגט נישט קיין מקורות אבער ס'איז א שיינע סברה. און ער קלערט אריין, ס'מאכט זיך זייער אסאך מאל א מענטש ער פארט ארויס צו א פלאץ א האטעל און דאס, ער האט נישט געוואוסט, נישט געטראכט אז מ'דארף דא עירובי חצירות, און בקיצור ס'קומט אויס בין השמשות, אדער ער האט פארגעסן צו מאכן די עירובי חצירות, קומט בין השמשות און ער זאגט אה ס'איז נאך בין השמשות לאמיר שנעל כאפן א באקס מצות, לאמיר מאכן דעם עירובי חצירות. איז קלערט ער אריין אין א אינטערעסאנטע שאלה, ווייל אונז זאגן די ווארט בין השמשות האב איך געגעבן אזא ווארף ארויף, ווארף אריין די ווארט, וואס איז טייטש בין השמשות? יעדער איינער האט זיך זיין מנהג וואס איז טייטש בין השמשות. פון די שיטת ר' לעזער ממעץ וואס האלט אז בין השמשות הייבט זיך אן פארן שקיעה, ביז פון די שקיעה די ערשטע 15 מינוט לויט די גרוניקס, לויט די וויזשניצער חסידים, אלע, די ווארט בין השמשות האט 10,000 טייטשן, יעדער האט זיך זייער מנהגים. So לו יצוייר, וואס וועט געשען אז איך בין אין א bungalow colony, איך בין א development, ער דערמאנט זיך בין השמשות, אוי וויי, דעם האט נישט געמאכט, מ'איז יעצט ארויסגעקומען אין די זומער, אדער ס'איז די ערשטע מאל מ'איז דא, די ערשטע עירובי חצירות איז נעלם געווארן, whatever the case איז, און ער דערמאנט זיך יעצט ערב שבת אז ס'איז נישט דא קיין עירובי חצירות, נו גייט איינער אין בית מדרש, די גבאי, און ער גייט מאכן עירובי חצירות בין השמשות, יא, פאר דיך איז נאך בין השמשות, אבער לאמיר זאגן ס'איז דא א וויזשניצער דא, איין וויזשניצער, וואס פאר אים איז שוין ודאי לילה, אדער ס'איז א ליטווישער דא, פאר אים ודאי לילה. איז עירובי חצירות מיינט אז מ'שטעלט צוזאם די גאנצע community, יעדער איינער צוזאמען. טאמער איינער קען נישט זיין part פון דעם, איז איז צוברעכט ער די גאנצע עירובי חצירות. איז א גרויסע פראבלעם. וואס קען יענער טון? איז דא א גאנצע הלכה, ווען מ'האט געלערנט שולחן ערוך האט מען נישט געטראכט ס'איז נוגע להלכה למעשה, אבער די הלכה איז אז א יחיד קען מבטל זיין זיין רשותו לרבים. דער יחיד קען צוגיין צו, אויב ס'איז נאר דא איין וויזשניצער אויפן פלאץ, אדער איין גרוניק, קען ער גיין צו די גאנצע זאך און זאגן הערטס איין, עטס קענטס מאכן עירובי חצירות, מיין רשות איז בטל פאר אלע פון ענק, און דער אליינס קען טאקע נישט טראגן פון זיין רשות אפשר ארויס, אבער פון זייער רשות קען ער ארויסטראגן, דאס איז עפעס א, אבער דאס קען געשען, דאס איז א זאך א אינטערעסאנטע קלער וואס די פסקי תשובות קלערט אריין, אז די ווארט בין השמשות איז נישט קיין גלאטע זאך, הכלל, ס'מאכט זיך זייער אסאך מאל. אסאך ארומרעדן דעם תשובה, רבי חזקאל ראטה זכר צדיק לברכה אין עמק התשובה ברענגט ער אראפ מעשה שהיה, ער זאגט נישט וועלכע פלאץ, ס'זעהט מיר אויס אז ס'איז געווען, קען זיין כ'ווייס נישט ס'איז געווען קארלסבורג, אבער ס'זעהט אויס ווייל ער זאגט מ'האט אסאך דן געווען דער שאלה, ס'איז געווען מ'האט פארגעסן צו מאכן עירובי חצירות, מ'איז אנגעקומען אין country מ'האט פארגעסן צו מאכן עירובי חצירות. שוין, א גרויסע פראבלעם דא. איז ער האט גראדע מתיר געווען אפאר צירופים אונז זאלן טאקע איבערגיין די אסאך פון זיינע צירופים וואס אונז האבן ארומגערעדט וואס וואס מ'גייט ארומרעדן אבער מ'קען נישט סתם אזוי איך זאג סתם אזוי בדרך כלל אויף שבת קען מען שוין נישט מאכן עירובי חצירות so פאר מ'גייען מיר דא ארומרעדן פונקטליך וואס איז דאס וויאזוי מ'באגייט זיך מיט דעם לאמיר מסביר זיין וואס איז די הלכה ווען מ'האט נישט קיין עירובי חצירות וואס האט זיך דא געטוישט מ'רעדט זיך דא א פלאץ וואס איז א מקום וואס איז מקיף מחיצות. ס'האט מחיצות, ס'איז א רשות היחיד מדאורייתא מדרבנן לכל הדעות, מעג איך דא טראגען אין די חצר אליינס מעג איך טראגען. די איינציגסטע זאך וואס איך טאר נישט טון איז איך טאר נישט ארויסטראגען פון א בית צו א חצר. די הלכה איז, כלים ששבתו בבית טאר איך נישט ארויסציען צו די חצר. טאמער איך האב געהאט א בענקל אדער איך געהאט any זאך וואס איז מיר געלעגן ביי מיר אין שטוב בין השמשות און איך האב נישט דא קיין עירובי חצירות, קען איך עס נישט ארויסנעמען יענע פריוואטע זאך פון מיין פריוואטע הויז צו די פלאץ וואס הייסט א חצר. וואס איז טייטש א חצר? רוב גדולי הפוסקים בזמנינו נעמען אן א stairway, חצר המדריגות, א staircase, א lobby, די זאכן הייסט א חצר, ווייל ס'איז נישט קיין, באלאנגט נישט פאר קיינער אליינס, ס'איז מער א משותפ'דיגע זאך, און ס'איז אויך א זאך א מענטש וועט אמאל לייגן דארטן, מ'קען פארברענגען אמאל אין א lobby אין א hallway, מ'כאפט א שמועס מיט א שכן, אסאך מאל די פרויען זיצן דארטן, ס'איז מ'האט א carriage דארט, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז נישט קיין מבוי, ס'איז ס'איז א חצר, אזוי איז אנגענומען אין אסאך גדולי הפוסקים. ס'דא אסאך וואס האלטן אויכעט, דא שטייט אין שולחן ערוך, אחד באקאנטע משנה מסכת עירובין, און אזוי נעמען אונז אן, אחד גגות ואחד חצירות. א גג, א דאך, וואס איז טייטש א דאך? משנה ברורה איז מסביר, טאמער כ'האב א porch וואס האט נישט קיין דאך דערויף, א outdoor porch, ס'האט נישט קיין דאך, האט ער א דין אזוי ווי א חצר. ס'קומט אויס אזוי, טאמיר איך האב א מיין אייגענע פריוואטע porch, האב איך מיין אייגענע בית מיט מיין אייגענע חצר. So איך מעג ארויסטראגען עפעס אויף מיין אייגענע porch אן קיין עירובי חצירות, ווייל דער porch איז נישט קיין משותפת. טאמער לו יצוייר ס'איז דא אבער א porch וואס איז א משותפת, וואס האט יא א שותף, איז דעמאלטס קען איך נישט ארויסטראגן פון מיין בית צו די porch. למשל, לאמיר זאגן אין א bungalow colony, צו א האטעל, און א מענטש האט. אין front פון זיין דירה האט ער א porch, און יענע porch איז פריוואט, אבער פון די porch גייט ער ווייטער צו די. קאמאן עריע, די grounds, אדער וואס ס'זאל נאר זיין. קען אויסקומען אז פון זיין הויז צו זיין porch קען ער ברענגען א בענקל, אבער ער קען נישט ארויסטראגן יעצט די בענקל פון די porch אראפ די porch צו די common area, דאס קען ער נישט טון. די זעלבע זאך פארקערט, ער קען נישט אריינברענגען א זאך וואס איז געווען אין די מקום משותפת, קען ער נישט אריינברענגען אין זיין בית טאמער איז דא נישט געווען קיין עירובי חצירות, איז דאס זייער זייער שווער ספעציעל פאר די נשים מיט קינדער, מיט א carriage, ס'איז געווען אינעווענדיג, מען טראגט עס ארויס, מען ווערט צומישט, דא קען איך עס יא ברענגען, דא קען איך עס נישט ברענגען, ווערט עס זייער צומישט, לאמיך אריינגיין אפילו מער פרטים יעצט, און אז אפילו ס'איז זייער נוגע פאר מענער. וויל איך קודם אביסל מגדיר זיין וואס נאך גייט אריין אין די גדר פון א חצר. דער מגן אברהם האלט אז א בית הכנסת, א פלאץ וואס מען דאווענט אדער מען לערנט, האט נישט קיין דין פון א בית, unless ס'וואוינט דארטן א גוי און ס'איז דא א געהעריגע דירה, אבער טאמער ס'איז א געהעריגע בית מדרש אזוי ווי ס'איז דא זייער שכיח אין hotels און זאכן, ס'איז א ספעציעלע בילדינג וואס איז נאר פאר א בית מדרש, האט עס א דין אזוי ווי א חצר, ס'האט נישט א דין אזוי ווי א בית, ס'איז נישט קיין דירה, ס'איז נישט קיין פלאץ וואס מענטשן וואוינען, און אשר על כן, טאמער כ'האב פארגעסן צו מאכן אן עירובי חצירות, מעג איך נעמען א בענקל פון בית מדרש און איך קען עס אראפלייגן אויף די גראז, קען אריינברענגען עפעס אין בית מדרש, ווייל ביידע זענען אין א חצר. ווייל די הלכה איז, אזוי ווי מיר האבן פריער דערמאנט, סימן שע"ב ווערט געברענגט די משנה אחד גגות ואחד חצירות, מ'וועט שוין רעדן וועגן קרפיפות אין א מינוט, פון איין חצר צו א צווייטע חצר מעג איך עס ברענגען, איך מעג נעמען פון א חצר פון א בית מדרש צו א common area, אדער common area צו א בית מדרש, פון איין lobby צו א צווייטע lobby, צוויי בילדינגס וואס האבן צוויי אנדערע עירובין'ס, ער האט געמאכט זיין אייגענע עירובי חצירות און ער האט געמאכט זיין אייגענע עירובי חצירות, זיי האבן נישט געמאכט צוזאמען אן עירובי חצירות, איז מעג איך נעמען א זאך וואס איז געלעגן אין איין lobby און עס אריינברענגען אין די אנדערע lobby, איך קען נישט ארויסברענגען א זאך פון די בית און עס ברענגען צו די lobby און נאכדעם עס אריינברענגען אין די נעקסטע lobby. אבער א זאך וואס בין השמשות איז ער געווען אין א common area, קען איך עס נעמען אפילו צו א צווייטע. קען איך עס נעמען צו אפילו צו א צווייטע, דאס איז נישט קיין פראבלעם. ס'מאכט זיך אמאל אין country, דארט וואו ס'איז נישט דא קיין שטאט עירוב, היינט איז שוין געווארן זייער אסאך געגענטער האבן שוין, די מער באוואוינטע געגענטער האבן שוין ממש א גאנצע שטאט עירוב, so די גאנצע שטאט איז איינגעהילט אין איין גרויסע עירוב. אבער לאמיר זאגן ס'דא צוויי bungalow colonies איינס לעבן דעם צווייטן, און מ'קען אנקומען פון איינעם צום צווייטן, און זיי האבן נישט געמאכט קיין איין גרויסע עירוב צוזאמען, פארוואס האבן זיי נישט אזוי געטון? ווייל ס'איז קיינער נישט עולה געווען על הדעת, ס'איז א מקצוע וואס מ'דארף לערנען אין די זומער, און טאמער מ'האט נישט זוכה געווען צו זיצן צו קומען אין ערגען שיעורי תורה, נישט אייביג פאלט ביי אזא זאך, זיי האבן געלייגט איינס אין זיין בית מדרש, זיי האבן געלייגט איינס אין זיין בית מדרש, צוויי זיי זענען next door neighbors, איז any זאך וואס איז געלעגן אינדערויסן, קען איך איבערגעבן איין פלאץ צום צווייטן? טאמער ס'איז געלעגן אינעווענדיג אין די בית, קען איך עס ארויסברענגען צו מיין חצר המשותפת, ווייל מיט דעם האב איך געמאכט אן עירוב, אבער יענע חפץ קען איך נישט אריבערברענגען צו די אנדערע פלאץ. דאס איז א דאס איז די פשוט'ע הלכה פון א דין פון א בית מיט א חצר וואס די עירובי חצירות טוט אויף אז דעמאלס ווערט עס איין גרויסע זאך. כ'זאג אפילו נאך מער, ס'איז געווען. און ס'איז נאך אלץ א גרויסע מנהג, דער חכם צבי האט שוין אסאך ארום גערעדט וועגן דעם, דער שערי תשובה ברענגט אראפ, ס'איז געווען אסאך פלעצער, ספעציעל אין ירושלים און די גרויסע שטעט, וואס האבן ספעציעל געמאכט זייער אייגענע עירובין, זיי האבן זיך נישט פארלאזט אויפן שטאטישע עירוב, מ'האט געמאכט די אייגענע מחיצות, די אייגענע עירובי חצירות, בכלל שטייט די אריזל האט מורא'דיג מקפיד געווען אויף די עירובי, אריזל האט זיך געפירט אז יעדע וואך האט ער געמאכט סיי עירובי חצירות, סיי שיתופי מבואות, אזוי ברענגט די שערי תשובה סימן שפ"ז, אז ער האט געמאכט א יעדע ערב שבת האט ער געמאכט עירובי חצירות, א שיתופי מבואות. עירובי חצירות האט ער געגעסן פרייטאג צונאכטס און די שיתופי מבואות האט ער געגעסן שבת צופרי. אונז איז נישט אזוי אנגענומען צו מאכן יעדע וואך, אונז זאלן שנעלער צוריק קומען צו די נקודה, אונז האבן געמ עיקר מאכט מען איינמאל א יאר, אבער די אריזל די טורי זהב האלט מען זאל יא מאכן יעדע וואך, ווייל אז נישט קען עס ווערן קאליע גיין. קען עס, ס'איז דא א ענין אז די אז בכלל פון די ערשטע בעלזער רב זאגט מען אז ס'איז א מורא'דיגע סגולה צו עסן פון דעם עירוב, צו האלטן עירוב פאר א שמירה, נישט זיכער פונקטליך אבער אזוי ווערט געברענגט. למעשה איז, וואס האסטו געוואלט זאגן? אה, so די שאלה איז געווען נישט וועגן די ברכה, אוודאי האט מען נישט געמאכט קיין ברכה, אבער די חכם צבי האט געהאלטן אז טאמער דו גייסט מאכן דיין עקסטרע עירובי חצירות, דעמאלס קען דאס הרג'נען די גאנצע עירובי חצירות, הלכה איז, טאמער איינער זאגט אז דו טארסט נישט עסן פון מיין פת, דאס איז דאך די היפך פון עירובי חצירות, עירובי חצירות מאכט דאך א connection, איין גרויסע connection צווישן יעדער, און דו גייסט זאגן אז איך גיי טון די פארקערטע פון דיך, דעמאלטס. די קען זיך צוברעכן, די חכם צבי האט געהאלטן אז מען טאר נישט זיך אפברעכן און מאכן די אייגענע עירובי חצירות. למעשה די שערי תשובה ברענגט א ספר מקור ברוך וואס דינגט זיך אויף דעם, משנה ברורה אליינס איז נישט נוטה להקל אויף דעם, אבער די מנהג העולם איז אסאך האבן מקפיד געווען אז מען מאכט די אייגענע עירובי חצירות אן א ברכה, מחמת סיי ווייל מען געהאט עפעס א קפידא אזוי ווי על פי אריזל, און סיי just in case עפעס ווערט געשלעכט מיט די אנדערע האב איך כאטש מיין אייגענע. מיר דארפן אבער וויסן אז ס'איז דא א זייער שיינע ספר אויף הלכות עירובין פון רבי יעקב ישעי' בלוי, רופט זיך נתיבי שבת, און ער טענה'ט אז די וואס מאכן די אייגענע עירובין זאלן מאכן זיכער אז ווען מען זאגט די נוסח בהדין עריבה יהא שריא לנו לטלטולי, זאגט ער זאל נישט מאכן בעיר הזאת, ווייל טאמער זאגסטו טאקע בעיר הזאת קען זיין אז דו האסט דיך excluded פון די גאנצע אנדערע עירוב, נאכדעם וועסטו האבן פראבלעמען אז וועסט האבן א זאך וואס וועסט ברענגען ביי א כלים ששבתו בבית וואס איז אריינגעברענגען ביי דיר אין חצר, און עס איז וועלן אריינטראגן די נעקסטע חצר וועסטו נישט מעגן. זאגט ער ס'איז כדאי צו זאגן אז איך וויל מאכן א עירוב, איך מאך א separate עירובי חצירות טאקע ווייל איך האב די מנהג פון די מקור ברוך און אנדערע וואס האבן געהאלטן מען מאכט א separate עירובי חצירות, אבער די נוסח זאלסטו זאגן אז איך מאך די עירובי חצירות פאר אלע וואס וואוינען אין די גאנצע היקף פון די גאנצע עירוב און די general עירוב, ווייל אזוי וועסטו נישט וועסטו האבן פראבלעמען אז דו גייסט פון איין חצר צו א צווייטע חצר, איז די כלים ששבתו בחצר קענסטו טאקע רוקן פון איין חצר צו א צווייטע, אבער א כלים ששבתו בבית איז טארסטו נישט רוקן פון איין חצר צום צווייטן און דאס ווערט א שווערע זאך, מענטשן ווערן צומישט, איז ער זאגט באמת ס'איז נישט מעכב, איך האב געזען טאקע ספרי מלקטים ברענגען אים אראפ, טאקע נישט מעכב אבער ס'איז א כדאי די וואס זענען יא מקפיד, ווייל איך ווייס נישט פונקטליך ווער נעמט קער וואס די עירוב איז, איך מאך מיין אייגענע, אן א ברכה, אבער מאך זיכער ווען דו זאגסט די נוסח אז איך נעם אריין די גאנצע שטאטישע עירוב זאלסט נישט האבן קיין פראבלעם פון כלים ששבתו בבית וואס גייט פון איין עירובי חצירות צו א צווייטע עירובי חצירות. ס'מאכט זיך טאקע זייער אסאך מאל אז א מענטש זאל walk ן, טאקע ס'איז נישט צוויי שטעט איינס לעבן דעם צווייטן, צוויי bungalow colonies זענען בתוך התחום, זענען נישט בתוך איין עירוב, אבער בתוך התחום, און זיי האבן אייגענע מחיצות, אייגענע עירובין, און א מענטש walk ט פון איין פלאץ צום צווייטן אין שבת, יא, און ער ער גייט נישט טראגן זאכן, אבער ער איז געווען אנגעטון מיט זאכן. ער טראגט קליידער, ער טראגט א שטריימל, ער טראגט א בעקישע, און ער דארף גיין צו א קידוש, ער דארף גיין צו א זאך, האט עפעס א חבר אדער א משפחה, אין א bungalow colony just אראפ די road, נישט דא קיין עירוב ארום די גאנצע פלאץ, וועט ער walk ן מיט די קליידער, און ער קומט דארטן אן, אדער פון איין האטעל צו א צווייטע האטעל, ער קומט דארטן אן, עס קומט דאך אויס אזוי, ער טראגט דאך קליידער, די קליידער ווי איז עס געווען? כלים ששבתו בבית. יא, בין השמשות איז די קליידער געווען ביי זיך אין שטוב. יעצט ווען ער טראגט עס ארויס דרך לבישה, ער האט עס געטראגן, ער walk ט ארויס, ער מעג, ער מעג אריינוואק ן אין יענעם חצר, מעג ער אריינוואק ן אנגעטונערהייט. די שאלה איז יעצט, טאמער עס איז זייער הייס, און ער שטייט דארטן אינדרויסן, און ער וויל אויסטון די שטריימל, ער וויל אויסטון די רעזשוואלקע, וויל אויסטון די raincoat, ס'האט אויפגעהערט צו רעגענען. So דאס איז כלים ששבתו אין א בית וואס איז אנגעקומען אין א אנדערע חצר, יענע חצר האט אויך אן עירובי חצירות, אבער נישט די זעלבע עירובי חצירות פון די קליידער וואס דו האסט געטראגען. So צו א מענטש וואס האט ארויסגעטראגען, די שאלה איז, איך האב גערעדט באופן ההיתר, אדער מען קען רעדן אפילו באופן האיסור. לאמיר זאגען ס'איז בטעות אנגעקומען א באלי איז אנגעקומען פון איין bungalow colony צו א צווייטע, און די באלי געפינט זיך יעצט אין די חצר פון די צווייטע bungalow colony. אדער א דריטע פאל, א גוי האט עס דארטן אריינגעברענגט, דאס איז א מורא'דיגע אקטועלע שאלה, וואס מען וועט שוין צוריק קומען דערצו. משנה ברורה אין סימן שע"ב ברענגט א גרויסע מחלוקת גדולי האחרונים, וואס איז די הלכה ווען עס איז אנגעקומען א חפץ, א כלים ששבתו בבית, איז אנגעקומען אין א צווייטע חצר באופן ההיתר אדער באופן האיסור, צו איך מעג אין יענע צווייטע חצר, צו איך מעג דארטן ארומטראגן די זאכן מיין האנט אריין. די מחלוקת, די בית מאיר, רבי עקיבא אייגער, א גרויסע מחלוקת הפוסקים. למעשה איז דא גדולי האחרונים, און ביניהם איז דא רבי יוסף, וויאזוי הייסט ער, איז דא א תשובה פון רבי יוסף חיים זאנענפעלד, וואס ער איז מחמיר, איז נוטה להחמיר, ס'זעט נישט אויס פון די גדולי הפוסקים אז ער איז מחמיר אויף די שאלה, דאס איז זייער א common זאך, ס'קען געשען, א מענטש וואס איז געווען געטראגן מיט, ער איז געווען, ער איז אנגעקומען צו א צווייטע חצר וואס דארטן איז דא אן עירוב, אבער ער האט געברענגט כלים ששבתו בבית, ער זאל נישט מעגן דארטן ארומטראגן, ס'איז בעירובין שומעין להקל, מ'קען אין די שאלה מיקל זיין אין די חצר אליינס קען מען דארטן. מיקל זיין און עס ארומטראגען. סא אזוי איז אזוי איז אנגענומען, משנה ברורה אליינס איז נוטה להקל, ובפרט משנה ברורה אין ביאור הלכה זאגט אז טאמער ס'איז קליידער, טאמער די מעשה איז קליידער וואס איז געווען אנגעקליידט בין השמשות, רוב מאל בין השמשות ווען די חצר איז חל איז א מענטש אין בית מדרש אדער ער איז שוין אנגעטון די שטריימל בעקישע, שוין געווען אנגעטון די קליידער, איז זאגט די משנה ברורה אז טאמער איז געווען אנגעקליידט איז דאמאלס הייסט נישט קיין כלים ששבתו בבית בכלל, שאלה וועט זיין א rain coat וואס איז נישט געווען אנגעקליידט איז בין השמשות געהאנגען אין די closet און יעצט שבת נאכמיטאג walk ט ער מיט די rain coat צו א צווייטע bungalow colony א צווייטע חצר איז דאמאלס איז די שאלה צו ער מעג עס דארטן ארומטראגען, משנה ברורה ברענגט א מחלוקת מ'קען אין דעם נוטה זיין להקל אזוי איז הסכמת הפוסקים דא אבער. נאכאמאל, ער גייט דרך לבישה אריין אין די gate. איז די שאלה איז inside יענעמס gate צו איך מעג יעצט טראגען א כלים ששבתו בבית. דער raincoat, דער שטריימל איז געווען אין מיין הויז בין השמשות. דער עירוב ווי איך בין יעצט איז א עירוב וואס איך, די קליידער איז נישט געווען דארטן בין השמשות. ס'איז אנגעקומען באופן ההיתר, איך האב עס געטראגען אויף זיך. די שאלה איז יעצט צו אין די חצר קען איך עס ארום טראגען, ווייל ס'איז למעשה יעצט איז עס דא. יעצט איז דער קליידער דא, צו איך קען עס יעצט ארום טראגען אין מיין האנט. איך מעג עס, כ'וודאי, אנגעטוהנערהייט מעג איך, מיין איך מעג דאך גיין אין רשות הרבים אזוי. איך רעד דאך איך וויל עס אויסטוהן ווייל ס'איז הייס, אויסטוהן מיין שטריימל, אויסטוהן מיין raincoat, האלטן אויפן זאך, און כ'וועל אזוי ארום walk ן. איך קען ארום walk ן ביי יענעם אין חצר וואס ער האט זיין אייגענע עירוב, הכלים ששבתו בבית. וואס? טאמער וואס? אה, דארט ווערט יעצט, דא ווערט גאר א שווערע שאלה יעצט. אונז האבן געזאגט, און דער משנה ברורה ברענגט טאקע א גרויסע מחלוקת צווישן די בית מאיר, רבי עקיבא אייגער און אנדערע, אז טאמער א כלים ששבתו בבית וואס איז אנגעקומען צו א צווייטע חצר, צו באופן ההיתר, צו באופן האיסור, צו למעשה אין די חצר, מעג איך אריין, מעג איך עס ארום טראגן. שאלה איז, טאמער דארטן ביי יענעם אין זיין חצר וויל איך יעצט אריינ walk ן ביי יענעם אין שטוב האלטן מיין שטריימל אינדערהיים, פון יענעמס חצר צו א בית, ס'הייסט איך האב אויסגעטון מיין שטריימל אין יענעמס חצר און איך גיי עס אריינטראגן א כלים ששבתו בבית פון יענעמס חצר אריין אין יענעמס בית אריין, איך האב דאך נישט, דאס איז דאך א כלים ששבתו בבית, טאמער איך בין געווען אנגעטון בין השמשות מיט די קליידער, האב איך דאך די ביאור הלכה אז ס'איז נישט קיין כלים ששבתו בבית. אבער טאמער ס'איז נישט געווען אנגעקליידעט בין השמשות, ס'איז א raincoat, אדער ס'איז א געוויסע זאך וואס איז נישט געווען קיין דרך לבישה אנגעקומען באופן האיסור ביי יענעם, א גוי האט עס דא אריינגעטראגען, איך וויל עס יעצט אריינטראגען פון די חצר צו יענעמ'ס בית, דא האלט די חזון איש, דאס טאר מען שוין נישט, ווייל ס'איז א כלים ששבתו בבית, אזוי האלט די חזון איש. חזון איש איז א גרויסע חומרא, למעשה ס'איז א גרויסע פראבלעם, ווייל תשובה אין שבט הלוי, רב וואזנער זכר צדיק לברכה, און ער מערקט אן דעם שאלה, און איך זאג ווי דער שאלה איז ממש בני שבת בשבתו, דער עולם כאפט נישט ווי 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 שכיח דער שאלה איז, יעדער איינער איז פארנומען היינט צוטאגס, איז ליגט ביי יעדעמס טיר פעקלעך, צו פון עמעזאן צו איך ווייס נישט וואס, און מען באשטעלט. גוט, איין שאלה איז וויאזוי מען מעג באשטעלן עפעס זאל אנקומען אויף שבת, ס'איז כאילו איך זאג די גוי אז ער זאל עס deliver ן אויף שבת, גוט ס'איז דא אויף דעם אלע, צוואנציג יאר צוריק האט מען דאס נישט געלאזט, פארוואס היינט איז אזוי איך ווייס נישט, היינט איז שוין אביסל א אכשר דרא, היינט ווען דו לייגסט אריין א order און ס'קומט נישט אן, קענסטו זיי גארנישט זאגן, קענסטו נישט קענסט נישט שרייען אויף זיי, זיי האבן געזאגט זיי וועלן עס קומען שבת, אז זיי קומען מוצאי שבת, וואס טון? עס אריין געבן א lawsuit? ס'איז נישט ממש ווען ער זאגט אז ער גייט קומען שבת מיינט נישט ממש ער גייט קומען. קיצור המעשה, מ'דארף אויסארבעטן די אופן ההיתר אויף דעם, אבער כך נהגו ישראל, מ'באשטעלט זאכן עס קומט אן אין שבת. so יעדער איז פארנומען, איז א הלכה שולחן ערוך סימן שכ"ה אין הלכות שבת, תקט"ו אין הלכות יום טוב, א זאך וואס איז א חשש צו ס'איז מוקצה צו ס'איז חוץ לתחום, צו די גוי ברענגט עס צו נישט. ס'איז אסאך חששות וואס מ'דארף אדורך טראכטן, טאמער ס'איז א עסן וואס איז אפשר געווען מחובר בין השמשות, איז דא אפשר ביי דעם א שאלה פון מוקצה. טאמער ס'איז א עסן, היינט איז דא עמעזאן grocery, איך ווייס נישט ווי ס'הייסט, טאמער ס'איז א vegetable, און אפשר בין השמשות איז נאך געווען מחובר לקרקע, איז דעמאלס א שאלה פון, גוט, היינט. איך זאג, ס'איז זייער ווייטע חששות ווייל קיינער שניידט נישט זאכן פרישן, אבער מ'דארף וויסן ווי, מ'דארף וויסן צו ס'איז דאורייתא'דיגע זאכן געטון, צו דרבנן זאכן געטון, צו ס'איז נאך חוץ לתחום, צו דער driver, דו באקענסט דיך מיט אים צו נישט, צו ס'איז א שבות דשבות, דאס איז אלעס שאלות וואס יעדער איז דן, און ס'איז דא אופני ההיתר, אופני האיסור, וואס איז נישט פאר די היינטיגע שיעור. היינט וויל איך באמערקן די. main פראבלעם וואס איז דא איז אז דער גוי ווי ער קומט נאר פון וואס ער ברענגט נאר, איין זאך איז פארזיכערט אז דער פעקל איז נישט געווען אין דיין עירובי חצירות בין השמשות. ס'איז נישט געווען אין דיין עירובי חצירות, ס'איז אנגעקומען אין דיין חצר באופן ההיתר ווייל א גוי האט עס געברענגט. א גוי האט עס געברענגט, איך האב עס נישט געברענגט, א גוי האט עס אריינגעברענגט ביי מיר אין חצר. יעצט די שאלה איז, איך וויל עס פשוט אריינשטויסן, לאמיר זאגן, ס'איז א גאר א וויכטיגע זאך, די קינדער צוברעכן עס, ס'איז אפשר אפשר יא מוקצה, איך וויל מיט די פיס, כ'וויל עס אריינשטופן אין די הויז פשוט, כלאחר יד. אבער אז איך זאל עס אריינברענגען פון מיין porch, פון מיין landing אויף די זאך, אריין צו מיין בית, דאס איז אונזערע שאלה, דאס האבן מיר יעצט דן געווען ווי די חזון איש האלט אז מען טאר דאס נישט טון, ווייל די package איז געווען אין א צווייטעמס, צו אפילו עס איז געווען אין א אידישע געגענט, ס'קומט פון א אידישע געגענט וואס איז געווען אן עירובי חצירות, אבער למעשה אין מיין עירובי חצירות איז עס נישט געווען, ס'איז געווען א כלים ששבתו אין א warehouse, אדער אפילו אין א חצר, איך ווייס נישט וואו ס'איז געווען, אין מיין בית איז עס נישט געווען, אין מיין חצר איז עס נישט געווען, און ממילא יעצט עס אריינצוברענגן צו א בית, צו א דעת החזון איש, טאר מען דאס נישט אריינברענגען צו א בית. דא טאקע א תשובה אין שבט הלוי, רב וואזנער זאגט אז, הגם דער חזון איש ברענגט א ראיה פון א תוספות, אבער ער זאגט אז די וועלט איז נוהג להקל בזה, so איך גיי עס נישט אוועקמאכן, כ'גיי נישט זאגן. מען קען נישט זאגן אז ס'איז אן איסור, ער זאגט אז די וועלט איז נוהג להקל בזה, ממילא כל שכן ווען איינער גייט, בעסער אז טאמער גייט אן איינער אריין פון א חצר צו א בית מיט א כלים ששבתו בבית, איז בעסער זאל עס גיין אנגעטונערהייט, אבער איך קען נישט זאגן אז ס'איז אן איסור גמור עס אריין צו טראגן אין די הענט, אז ס'איז דא אסאך, עס איז דא יש על מי לסמוך להקל. יעצט פאר מיר גייען מיר אביסל מסביר זיין אביסל מער די technical details, מער דעטאלן וואס וואס איז דאס אין עירובי חצירות, וואס איז דאס שיתופי מבואות. לאמיר דאן פשוט דערמאנען א זאך וואס איז אויך גאר א הארבע שאלה וואס איז זייער שכיח אין די זומער. ס'האבן מיר דערמאנט פריער די משנה מסכת עירובין אין די מחבר שולחן ערוך סימן שע"ב, אחד גגות ואחד חצירות ואחד קרפיפות. ס'דא נאך א זאך דערמאנט אין די ימי חזל וואס ווערט אנגערופן קרפיפות, א קרפיף. דעמאלטס איז דא נאך א זאך וואס הייסט רחבה וואס כ'וויל נישט צומישן די עולם, ס'איז אויך זייער אקטועל הלכה למעשה, אבער לאמיר קודם, לאמיר בעיקר פרובירן ארומצורעדן די זאך וואס רופט זיך קרפיף. א קרפיף איז ווייניגער ווי א מבוי. א חצר האבן מיר געזאגט איז א פלאץ ווי מענטשן פארברענגען, א מבוי איז א פלאץ וואס ברענגט, מענטשן פארברענגען נישט אבער ס'איז א common area, און א קרפיף איז א פלאץ וואס איז פשוט נישט געמאכט בכלל צו פארברענגען, אבער ס'איז נישט קיין רשות הרבים, ווייל ס'איז נישט קיין מקום הילוך רבים, מן התורה איז ער בפשטות א רשות היחיד, פרי מגדים קלערט אריין, ווען איז יא רשות יחיד ווען איז נישט רשות יחיד. בקיצור, חזל האבן געלייגט אויף א קרפף, האבן זיי געלייגט אזוי אפילו טאמער ס'איז, ווילאנג ס'איז אפילו ארומגענומען מיט מחיצות א קרפף, א ים, די משל פון א קרפף איז א ים, וואסער. וואסער איז א קרפף, ס'איז נישט קיין מקום הילוך הילוך רבים, ס'איז נישט קיין, ס'איז א פריוואטע זאך, but ס'איז נישט א פלאץ וואס מ'קען דארטן וואוינען, איז טא אפילו טאמער ס'איז מקום מוקף מחיצות, טאמער ס'איז א בית סאתים וואס איז basically הונדרעט און וויאזוי הייסט עס 200 ביי הונדרעט פיס, בערך צווישן 15,000 און 20,000 square foot, any פלאץ וואס איז בערך ערגעץ ווי 15 און 20 טויזנט square foot, וואס ס'האט א דין פון א קרפף איז דא דארטן וואסער, איז דאמאלטס האט עס א הלכה אזוי ווי א קרפף, און טאמער ס'איז נישט הוקף לדירה טאר מען בכלל נישט דארטן טראגן. טאר מען נישט דארטן טראגן אלס א דין פון א כרמלית. אפילו ס'האט א געהעריגע, מ'קען נישט מאכן קיין עירוב, מ'קען גארנישט טון דארט, מ'טאר נישט דארטן טראגן קיין ד' אמות. טאמער ס'איז ווייניגער ווי 20 טויזנט square פיס, לאמיר זאגן ס'איז 10,000 square פיס, אדער ס'איז 20,000 square פיס און ס'איז הוקף לדירה, און דאמאלס קען מען דארטן טראגן, but דא דא נאך א הלכה, מ'קען נישט מאכן קיין עירובי חצירות מיט א קרפף, דאס טייטש, מגן אברהם פסק'נט און אזוי נעמט אן די משנה ברורה אין ביאור הלכה, כ'האב א כלים ששבתו בבית, טאר איך דאס נישט אריינטראגן אין א קרפף, ס'וועט נישט העלפן קיין עירובי חצירות. אפילו זיין אייגענע קרפף האלט דער רמב"ם אזוי פסק'נט די מגן אברהם, אפילו זיין אייגענע קרפף, טאמער א מענטש האט לעבן זיין הויז א lake, א ים וואס איז פריוואט פאר אים, און ס'איז מוקף מחיצות, טאר ער נישט זיין אייגענע זאכן פון די חצר, א זאך וואס איז געלעגן אין די חצר צו טראגן אויפן קרפף טאמער ס'איז מוקף מחיצות און ס'איז הוקף לדירה קען ער. טאמער האט ער א זאך, האט ארויסגעטראגן א בענקל פון זיך אין שטוב און ער גייט עס טראגן ארויף אויפן ים, דאס טאר ער נישט. דאס טאר ער נישט, ווייל ס'העלפט נישט קיין עירובי חצירות פאר קיין קרפף. איז די שאלה איז וואס איז א קרפף בזמנינו? אין די גמרא ווערט דערמאנט וואסער. נאך א זאך אין די גמרא ווערט דערמאנט א גינה. א גינה איז א גארטן וואס מען פלאנצט איין זאכן, vegetations, צו פירות, צו זאכן. דאס איז נישט קיין מקום דירה. דאס זענען די צוויי זאכן וואס ווערט דערמאנט אין די גמרא. דאס איז זיכער א קרפף. א פלאץ וואס איז דא אילנות, וואס איז דא ביימער. דאס איז שוין עפעס אזא גרעי עריע, ס'מאכט עס נישט קיין קרפף, אבער ס'וועט נישט העלפן קיין קרפף אז ס'זאל ווערן אויס קרפף. ס'דא א זאך אז אילנות שיינע ביימער, דאס א מענטש פלאנצט איין ביי זיך ביימער, ער וויל וואקן צווישן דעם, ס'ווערט נאך אריינגערעכנט אין א חצר, ביימער גייט נישט טוישן א נאמען פון א חצר צו א קרפף. צוויי זאכן שטייט אין די גמרא, גינה מיט מים איז די ערשטע זאך וואס איז געווען א גרויסע מחלוקת גדולי המורים, מנחת יצחק, דעברעצין רב זכר צדיק לברכה, אלע גדולי המורים האבן דן געווען די שאלה איז צו א swimming pool האט א דין פון א קרפף צו נישט, טאמער האסטו א swimming pool וואס איז מער פון א סאתים, טאמער די gate נעמט ארום די swimming pool, מחיצות נעמט ארום און ס'איז 20,000 square. א פיס, די גאנצע אדער אביסל ווייניגער פון דעם, איז די שאלה צו מ'מעג אפילו אין דארטן טראגן מער ווי ד' אמות, דאס איז איין שאלה. נאך א שאלה איז, אפילו טאמער כ'וועל זאגן א swimming pool איז א קרפף, איז אפילו ס'איז ווייניגער ווי א בית סאתים וואס איך מעג דארטן ארום טראגן, אבער די שאלה איז, איך ברענג דיך א האנטוך, גיי אין מקווה שבת צופרי, איך ברענג א האנטוך פון מיר אין שטוב, צו איך מעג. איך גיי, צו איך דארף אנטון דעם שאל אין דעם pool area אליינס, ווייל איך טאר נישט אריינברענגען א כלים ששבתו בבית און עס טראגן אין די pool area צו נישט. מנחת יצחק האט געהאלטן אז א קרפף, א pool area הייסט א קרפף, ווייל ס'איז וואסער, די געהעריגע איז, דאס איז די, דאס איז די משל אין די גמרא, דאס איז טייטש א קרפף, לויט די מנחת יצחק קומט אויס, א מענטש דארף אויפפאסן ווען ער גייט אין מקווה שבת צופרי טאר ער נישט טראגן די האנטוך אין די האנט, ווייל ס'העלפט נישט עירובי חצירות פאר דעם. דעברעצינער רב. Doesn't matter the size, ס'איז א קרפף, העלפט נישט קיין עירובי חצירות, אפילו ס'איז נישט קיין בית סאתים. טאמער טאמער ס'איז א בית סאתים טארסטו דארט נישט טראגן ד' אמות, איך רעד נישט וועגן די טראגן די ד' אמות, איך רעד וועגן ברענגען א towel, א האנטוך וואס איז געווען ביי מיר כלים ששבתו בבית, און איך טראג עס אריין אין קרפף אריין. דאס אין די קרפף טאר איך עס נישט טראגן, טאר איך עס נישט אריינטראגן באמת אין די קרפף, איך קען עס אנטון אזוי ווי א שאל, אזוי ווי דרך לבישה, אבער איך קען עס נישט אריינטראגן צו די קרפף אריין. דעברעצין רב איז נוטה להקל, זייער אסאך האבן נוטה להקל געווען אז א pool ס'איז אזוי ווי רחיצה, ס'איז מער אזוי ווי, ספעציעל היינטיגע pools קומען היינט legally מיט א, מיט די נייערע pools קומען מיט א shower דארטן, so ס'איז מער אזוי ווי א רחיצה זאך, דעברעצין רב האט עס אוועקגעמאכט, ער האט געהאלטן אז ס'הייסט נישט קיין קרפף, אויפן צד אז ס'הייסט א קרפף האסטו דא א היכי תמצא אפילו דו האסט יא געמאכט אן עירובי חצירות האסטו א פראבלעם פון אריינטראגן עפעס אריין א pool area. וואס? גוט. היא הנותנת, די מוצאי שבת פיצא דארטן מאכט עס א מקום אכילה, גוטע זאך, איך הער. איך הער, איך הער וואס איר זאגט. פאר אלעס דארף מען טרעפן א מקור. פאר אלעס דארף מען טרעפן א מקור. גוט, ס'איז דא, ס'איז דא א צד להקל, די וועלט איז נוהג להקל מיט דעם, מען פארלאזט זיך אז ס'איז part, כ'מיין היינט אז מען זאל גיין, אז א מענטש זאל פארקויפן, זאל פארדינגען א bungalow אין א פלאץ, ער ער טשארדזשן גארנישט, ממש, כ'ווייס די ביליגסטע פרייז, טאמער נישט דא דארטן קיין pool אדער די pool איז צובראכן וועט קיינער עס נישט רענטן, ס'איז אזוי קומט עס, ס'איז part פון די, ס'קומט, ס'איז א רחיצה, א מקום רחיצה, גוט, מען קען הערן אזא סברה. ס'איז דא נאך א שאלה וואס די גדולי הפוסקים האבן דן געווען, כ'זאג נישט פלעצער וואס האבן lakes און זאכן אינעווענדיג, דאס איז טאקע א ערנסטע שאלה וועגן א כרמלית, אבער מ'גייט נישט אין מקווה אין די lake, so ממילא אבער טאקע אריינטראגן א זאך צו די lake area, איך ווייס נישט פארוואס איינער וואלט געגאנגען אויף די lake אין שבת, מ'טאר דאך נישט גיין אויף א שיף אין שבת, אבער כ'מיין קען זיין, כ'זאג סתם אז די פלאץ ווערט אנגערופן א קרפף, ס'נישט קיין חילוק ווי גרויס ס'איז, אריינטראגן א כלים ששבתו בבית אהין קען מען נישט טראגן. So, ס'איז דא נאך א שאלה וואס גדולי הפוסקים האבן דן געווען איז א parking lot, צו א parking lot הייסט אפשר אויך א קרפף, ווייל וואס איז א parking lot באמת? א parking lot איז א פלאץ וואס cars פארקן, ס'איז נישט באמת א פלאץ וואס מ'גייט פארברענגען אדער ס'איז נישט ערגער פון א גינה וואס מ'פלאנצט דארטן איין וואס עס איז געמאכט, באמת פארקינג קאסט אסאך געלט. So טאמער די parking lot איז part פון די פלאץ, איז אין די מחיצות פון די גאנצע bungalow colony, איז דאמאלס אזוי איז עס, די קינדער שפילן זיך דארט, ס'איז קען נישט רופן א parking lot, מ'קען אים נישט רופן קיין קרפף. ווען מ'האט אריינגענומען די גאנצע parking lot אין די מחיצה, און מ'וואקט זיך, מ'שפאצירט דארט, מ'קען עס, ס'איז זייער שווער צו רופן א קרפף, איז ממילא, איך מיין אז נישט קען עס מבטל זיין די גאנצע. מחיצות. יא, די טאמער טאמער ס'איז געמאכט מ'זאל קינדער זאלן זיך שפילן דארט, דעמאלטס הייסט נישט קיין קרפף. ווייל ס'איז נישט ערגער פון אילנות. אילנות, פארוואס אילנות הייסט נישט קיין קרפף? ווייל ס'איז א מענטש איז מאכט מסתופף זיין דארט. א parking lot וואס איז gated פאר זיך, ס'איז נישט ממש part, ס'איז דא א separate gate פאר די parking lot און מ'טוט גארנישט דארטן, ס'איז אפשר שטיינער, ס'איז נישט אמאל געפעיווט, ס'איז נאר געמאכט אז מ'זאל פארקן cars. ס'איז איז דא א שמועס, א ריזיגע שמועס, איז כ'האב נישט יעצט קיין צייט אריינצוגיין אין משנה ברורה, א גאנצע שמועס און א מחלוקת דארטן. פונקטליך ביי מאגאזינען, א warehouse, פון זאכן, וועלכע זאך הייסט א קרפף און וועלכע נישט, אבער עס קומט אויס פון אסאך גדולי הפוסקים אז טאמער איך האב א parking lot וואס איז גע gated פאר זיך, קען ער הייסן א קרפף פאר זיך אליינס אויכעט, סיי טאמער איז ער 20,000 square feet נישט צו מעגן טראגן דארטן בתוך ד' אמות, סיי אפילו עס איז ווייניגער ווי א בית סאתים, זאל האבן די פראבלעם נישט מעגן ארויסטראגן דארטן א כלים ששבתו בבית. So וואס איז אן עירובי חצירות, וואס איז א שיתופי מבואות און וואס איז די חילוק צווישן זיי? So אונז ווייסן, אזוי ווי מ'האט מסביר געווען אז עירובי חצירות איז צאמצוברענגען צוויי הייזער, איז די עיקר פון עירובי חצירות איז צו מאכן א מקום דירה, אשר על כן איז די עיקר פון די עירובי חצירות איז צו מאכן פת, א שיתוף מיט פת, מיט ברויט. איז ממילא די עירובי חצירות מעיקר דדינא דארף זיין ברויט. אין שולחן ערוך שטייט אז די עיקר איז ס'זאל זיין א געבאקענע ברויט. למשל שטייט אין שולחן ערוך אז א פת אורז, א פת געמאכט פאר rice cake, קען אויכעט זיין עירובי חצירות. משנה ברורה איז מסביר ווייל מ'באקט דאס. מה שאין כן פת דוחן וואס איז נישט די דרך צו באקען, ס'איז א זאך וואס איז א מקום דירה וואס א מענטש מאכט. נאך א זאך איז ביי עירובי חצירות איז אז ס'דארף זיין אין א פלאץ פון א דירה. ס'דארף ליגן אין א מקום דירה, אין א פלאץ וואס מענטשן וואוינען, היות אז איך גיי דא באשאפן א מקום דירה, ממילא מוז עס זיין סיי פת און סיי מקום דירה. שיתופי מבואות איז בעיקר נישט א מקום דירה. שיתופי מבואות איז די עיקר די ווארט די שותפות, די שותפות, דאס אז אונז זענען partners אין דעם, זענען שותפות מיט עפעס. ממילא קען עס זיין anything וואס ללפת את הפת אויכעט. ס'קען זיין פעפער, ס'קען זיין peanut butter, ס'קען זיין אפילו תוספות האט א צד צו זאגן אפשר זאל עס דווקא זיין וויין. אינטערסאנט, ס'דא א סברא וואס ווערט דערמאנט אין די גמרא, און תוס' דערמאנט עס, אז קען זיין אז מ'וויל דווקא עס זאל זיין אנדערש פון די עירובי חצירות, ווייל אונז ווילן אז די קינדער זאלן אנמערקן דא אז ס'דא אזא זאך ווי עירובי חצירות. ס'דא עפעס אזא סברא, ס'ווערט דערמאנט אין שולחן ערוך, כ'האב נישט קיין צייט צו מאריך צו זיין ווען וואו ס'ווערט דערמאנט, אבער ס'דא א זאך אז קינדער זאלן נישט פארגעסן אז ס'דא אזא זאך ווי עירובי חצירות, ס'איז א וויכטיגע זאך אין די היינטיגע דור, ספעציעל די וואס האבן די מנהג צו טראגן אין די שטאטישע עירובין, די קינדער וואקסן אויף זיי ווייסן ניטאמאל מען גייט אין country, אה מען טאר נישט ארויסגיין פון די gate, מען דארף אויסטון די זייגער, דארף זיי ערגעץ ווי איינטרעינען דא גאנצעטע הלכות אין הלכות טראגן, און מען דאנק גאנצעטע הלכות אין הלכות עירובי חצירות, איז ממילא איז דווקא פת ווייסט א קינד, א פת זעהט א קינד ווייסט ברויט, מצה, ער ווייסט דאס איז זיין סעודה, ער זעהט אז ס'ליגט ערגעץ, ער פארשטייט דערצו, אנדערע זאכן האבן נישט אזוי ווייט. So ממילא אונז די אריזל האט טאקע מקפיד געווען צו מאכן צוויי separate ones, די רמא פסק'נט אז סומכין על שיתוף במקום עירוב, ס'איז א גרויסע שווערע סוגיא, אבער אונזערע מנהג איז היות אז ס'איז א גאנצע נישט קלארקייט אין די פוסקים ווי איז א מבוי ווי איז א חצר ווען האט אזא און אזא פון א, ס'דא אסאך פוסקים למשל וואס האלטן אז אמאל די נעמסט ארום א גאנצע שטאט מיט דיין מחיצה וואס אונז רופן א עירוב א צורת הפתח, אזוי איז אנגענומען אין אסאך גדולי הפוסקים, ווערט די גאנצע שטאט אזוי ווי איין גרויסע חצר, אזוי איז באמת כמעט הסכמת כל הפוסקים, אז דאס המגן אברהם אין סימן שס"ו, שלמה זלמן האט נישט געווען אזוי צופרידן מיט דעם, אבער ס'דא וואס האלטן אז ס'איז בכלל נישט דא קיין אזא זאך ווי א מבוי טאמער איך נעם ארום די גאנצע זאך מיט איין גרויסע gate, אפילו די צורות זענען חצירות מיט מבואות. מצד שני איז. א בעיקר פון א חצירות איז, אזוי ווי מ'האט פריער דערמאנט, די חזון איש ברענגט ארויס צוויי הייזער וואס קען זיך אנקומען איינער מיט צווייטן, ס'קען זיך אויפמאכן א טיר איינס צום צווייטן, ס'קען זיך אויפמאכן א פענסטער איינס צום צווייטן, אבער אז איינער וואוינט אויף Forty Eighth Street און איינער וואוינט אויף Fifty Eighth Street, צוויי אנדערע הייזער, די איינציגסטע זאך וואס איז זיי מקשר איז א מבוי, נישט קיין חצר, אז זיי קענען זיך נישט אנקומען איינער מיט צווייטן. So למעשה, אונז פירן זיך אז מען מאכט ביידע, ווען מען מאכט ביידע צוזאמען אויף איין מאל זאגט מען די נוסח, סיי מבואות סיי חצירות און מען מאכט ביידע אויף איין מאל. שאלה איז נאר צו בדיעבד קען מען זיך פארלאזן אז טאמער מאכט מען טאקע ביידע צוזאמען און מען האט פארגעסן צו מאכן אן עירוב, דאס איז די די תשובה אין עמק התשובה אונז האבן דערמאנט אנהייב שיעור, מען אנגעקומען אין bungalow colony מען האט פארגעסן צו מאכן עירובי חצירות און ס'הייבט אן גרויסע פראבלעמען, כלים ששבתו בבית, האסט געהאט א carriage קענסט נישט ארויס טראגן צו די bungalow colony, גייסט אנהייבן מסביר זיין נשים אז די די בענקל וואס איז געלעגן אויף דיין porch קענסטו אראפ טראגן אבער די בענקל וואס איז געלעגן אינעווענדיג אין די dining room קענסטו נישט ארויס טראגן, ס'איז זייער קאמפלעקס זאכן זייער קאמפליצירטע זאכן און האט ער האט ער זיך געמאכט אפאר צירופים דארט און איינע פון די זאכן וואס ער וויל דן זיין איז אז היות אז אין בית מדרש איז דא א קאווע שטיבל ס'איז א חסידישע פלאץ און יעדער איז א משותף דארטן מיט דעם מיט דעם קאווע איז ממילא דאס איז אפשר מצדד להקל אז מען קען זיך פארלאזן סומכין על שיתוף במקום עירוב, למעשה בלייבט ער דאס איז נישט קיין גוטע צירוף גראדע, ער נוצט נאר אסאך צירופים, ער נוצט גראדע נאך א אינטערסאנטע צירוף כדרך הבעל עמק התשובה זכר צדיק קדוש לברכה. ער זאגט אז ס'איז דא א הלכה ביי הלכות עירובי תבשילין אז טאמער א מענטש האט זיין געווענטליכע רב וואס ער פארלאזט זיך אויף אים, איז קען מען זיך בדיעבד פארלאזן אויף יענע רב. זאגט ער געווענטליך ביי עירובי חצירות איז די זעלבע גבאי אדער די זעלבע רב וואס מאכט עירובי חצירות, so טאמער האט ער פארגעסן איז קען ער אפילו, איז ער האט דאך א box מצות ביי זיך אין שטוב, קען ער אפילו אין שבת, ברענגט א דעת תורה די מהרש"ם זאגט אזא סברה מען טרעפט אזא זאך, די גמרא זאגט אין גיטין אז טאמער איינער האט א געוויסע כהן וואס ער געבט דער כהן כסדר געבט ער אלע זיינע אלע זיינע תרומות און מעשרות, און די גמרא זאגט אז טאמער א מענטש האט פארגעסן מפריש זיין תרומות און מעשרות, איז טאמער האט ער א געוויסע כהן וואס ער געבט כסדר מעג ער יא געבן שבת ווייל ס'איז כאילו ער זאגט מען זאגט יש ברירה ביי דעם אז כאילו ער האט שוין מפריש געווען פון פאר שבת, ס'איז נאך א צד וואס איז נוטה להקל. נאך א זאך וואס אונז האבן נישט געהאט קיין צייט ארומצורעדן איז, ס'איז א זאך וואס אין שולחן ערוך ווערט דערמאנט א זאך וואס רופט זיך תפיסת יד, דאס טייטש טאמער די באלעבאס וואס פאררענט דיך דיין דירה האט א תפיסת יד, ער האט עפעס אינעווענדיג וואס ער איז נאך באלעבאס איבער דעם זאך, איז דעמאלטס איז איז דעמאלטס טאמער די באלעבאס איז דארט אויפן פלאץ און ער האט א תפיסת יד דארף מען נישט קיין עירובי חצירות. so ממילא די וואס די וואס פארשטיין וואס די וואס האט אמאל מיטגעלעבט דעם כ'מיין דעם ציבור דא ווייסן זייער גוט וואס איך מיין, מען דינגט א bungalow און basically גארנישט איז דיינס דארטן, אפשר די שימל וואס וואקסט אויף די floor איז דיין, די couch מיט די אלעס מען טאר גארנישט תפיסת יד, דער באלעבאס האט נישט א תפיסת יד ווייל טאמער גייסטו צורירן כאפט מען א תפיסת רגל פון דארט, אבער דאס איז א זאך וואס יעדע bungalow אין יענע צייטן איז געווען, כל מיני צרות מען האט געהאט, וואס האט מען געדינגען דארט? פשוט די גראז האט מען געדינגען, נישט געהאט, ממילא האט ער געזאגט אז דאס איז נאך א צירוף וואס מען קען מצרף זיין אז. אז מען זאל נישט דארפן קיין עירובי חצירות פאר די מעשה מעשה שהיה וואס איז געווען דארט. נאך א שאלה וואס ביז דאן וואס דאס דאס באמת פארלאנגט זיך א גאנצע שיעור פאר זיך און מען האט עס געשריבן רב באלד האט עס געשריבן בקאנטרי בעיקר איז hotels מיט זאכן וואס מען דארף בעיקר דן זיין די שאלה איז נישט אייביג דארף מען האבן אן עירובי חצירות טאמער עסט מען צוזאמען אלע סעודות כסדר, איז דעמאלטס דארף מען נישט קיין עירובי חצירות, און די סיבת הדברים איז ווייל צוויי סיבות, איינס, ווייל מקום פיתוק גורם, די עיקר פון די מענטש'ס דירה איז די פלאץ ווי ער עסט, טאמער עסט ער אין א lunch room צוזאמען, איז דאס איז זיין הויז, ממילא דאס דארף ער נישט דארף ער נישט מאכן קיין עירובי חצירות. און צווייטענס, ס'קען זיין אז דאס וואס מען באצאלט צוזאמען און מען שטעלט צוזאמען א געוויסע עסן, דאס אליינס זאל זיין די עירוב, טאמער קויפט מען א ברויט צוזאמען, איז דאס קען אליינס זיין די עירוב. די שאלה איז נאר, מען קען זיך נישט באמת אויף דעם פארלאזן, ווייל ס'איז א גרויסע שמועס אין די פוסקים, באמת טאמער ס'איז למשל אזא קעמפ וואס מען עסט פון איין קאך און אלע עסן א גאנצע וואך צוזאמען און שבת צוזאמען, איז טאקע נישט קיין שאלה. אבער א זאך וואס אין די וואכן עסט מען אליינס, שבת עסט מען אמאל יא אמאל נישט, איז ס'דא א תשובה אין בצל החכמה וואס רעדט וואס רעדט וואס געשעט ווען מען מאכט נאר שבת אליינס, און טאקע די די רב חזקאל זכר צדיק לברכה איז דן וואס געשעט ווען אפילו שבת עסט מען נאר שלש סעודות צוזאמען, צו דאס אליינס וואלט אויכעט גענוג געהאלפן ס'זאל הייסן א מקום משותף און איך זאל נישט דארפן קיין עירובי חצירות, ער גליידער בלייבט נישט מיט די בעיקר היתר וואס ער בלייבט איז מיט די יסוד אז ס'איז דא א גבאי וואס טוט עס יעדע וואך ממילא דאס איז די עיקר וואס ער האט זיך פארלאזט להתיר מיט זיין תשובה, אבער די צירופים וואס אונז האבן אביסל ארומגערעדט איז איז אינטערסאנט ווי ער ברענגט עס דארטן ארויס. נאך איין מער נקודה וואס מיר דארפן דא אביסל ארומרעדן נאר צוריען אז די מנהג העולם די רמ"א ברענגט אז די מנהג העולם איז היות אז מען מאכט סיי עירובי חצירות און סיי א שיתופי מבואות אז מען לייגט דעם עירוב אין א בית מדרש דאס איז געווען די מנהג אז מען האט עס געהאלטן אין א בית הכנסת הגם אז טאמער די עולם געדענקט אנהייב שיעור האט מען גערעדט פון די מגן אברהם אז א בית הכנסת האט א דין פון א חצר נישט א דין פון א בית און טאמער האט עס א דין פון א עירובי חצירות איז דעמאלטס דארף עס זיין דווקא אין א בית דירה נישט אין א חצר. למעשה איז דאס איז געווען די מנהג העולם, ס'איז אסאך געשריבן דערויף פארוואס די מנהג האט זיך אזוי געמאכט, איינע פון די זאכן איז בעיקר וואס איז ווייל ווייל אונז האבן געהאט די מנהג אז מ'האט געמאכט ביידע צוזאמען, און מען פארלאזט זיך אויף די שיטת סמכין על השיתוף במקום עירוב, און היות אז די בית מדרש איז די פלאץ וואס יעדער זעט עס, יעדער ווייסט דערפון, אז נישט. דא איז אינטערעסאנט, כ'האב געגעבן סתם א משל, ס'איז דא אן הלכה, די גמרא אין עירובין, כ'מוז מוז שוין מסיים זיין. אינטערעסאנטע הלכה וואס איז איז די גמרא אין עירובין רעדט ארום אז טאמער איינער האט אריינגעלייגט די עירובי חצירות אין א מגדל אין א פלאץ אין א שאפער וואס כדי איך זאל קענען צוקומען צו די עירוב דארף איך עובר זיין אויף א איסור דאורייתא צו צוברעכן די שאפער כ'האב נישט די שליסל דערצו איז דעמאלס הייסט נישט קיין קיין וויבאלד בין השמשות האב איך נישט געקענט צוקומען צו דעם עירוב איז די עירוב אויס עירוב. איז אינטערסאנט אז זיי ברענגען די די תשובה פון יין יוסף פון די פאפא רב און ער פרעגט די שאלה טאמער ליגט דעם עירוב ביי איינעם אין א פריוואטע שטוב. יא, ווייל ער וויל נישט מאכן, וויל נישט טון די מנהג פון די רמ"א לייגן א בית מדרש, ער לייגט עס ביי זיך אין שטוב, די רב פון די פלאץ, די קהילה, איך ווייס, און יעצט פארט ער אוועק פאר א שבת, איז ער איינגעשפארט ערב שבת, קיינער האט נישט דא די שליסל, וויאזוי קומט מען אריין ביי אים אין שטוב? קען זיין, האלט דער פאפא רב אז מען איז נישט יוצא מיט דעם, מיט דעם די עירוב ווערט אויס עירובי חצירות. קען זיין מחמת דרך סיבות האט רמ"א איינגעפירט אז מען לייגט עס אין בית מדרש מער א public פלאץ, אבער עס איז באמת, די אבן העזר, איינער פון גדולי האחרונים קומט מיט א אנדערע סברה, ער דערמאנט אז ס'איז דא א אידן וואס באצאלן פאר זייער זיץ אין בית מדרש, זיי וואוינען נישט דא אין דער שטאט, זייער גאנצע וואוינען אין דער שטאט איז די באצאלן די זיץ אין בית מדרש, איז זיי זענען part פון דעם עירוב נאר דא אין בית מדרש, טאמער וועסטו עס לייגן ביי איינעם אין שטוב האט דער דער באצאלער פאר דער זיץ נישט קיין פלאץ דארטן צו צו גיין, מוז מען דארפן עס לייגן אין בית מדרש, אבער דאס איז געווען די מנהג העולם, מ'קען נישט אוועק גיין פון די מנהג. נו, לאמיר נאר מסיים זיין מיט דעם תשובת חתם סופר סימן צדיק ט', דער חתם סופר פרעגט, איינער פרעגט אים צו ס'איז דא א מצוה צו מ'זאל מאכן א עירוב צו נישט, זאגט ער, קודם כל שטייט צוויי מאל שולחן ערוך מצוה לחזור אחר עירובי חצירות, מצוה לחזור אחר סימן שס"ח סימן רצ"ג, מצוה לחזור אחר שיתופי מבואות, ס'דא א מצוה א מענטש זאל מאכן אן עירוב, און דער חתם סופר זאגט אז פון דעם וואס מען מאכט די ברכה, מען מאכט נישט די ברכה שלא לטלטל במקום אזוי ווי מען מאכט ביי סידור קידושין, ואסר לנו את העריות, והתיר לנו את והתיר לנו את הנשואות לנו, ס'איז נישט די איסור אויף א שלילי. דער חתם סופר ברענגט ארויס אז די תיקון פון שלמה המלך איז געווען אזא געוואלדיגע תיקון אז אידן זאלן נישט נכשל זיין און קענען טראגן אין שבת באופן ההיתר און אזעלכע זאכן וואס ווערט זייער דקות'דיג ווייל ס'איז דאך א רשות היחיד, גיי זיי מסביר א אידענע אז פון די הויז אהער קען זי נישט, פון די חצר אהער קען זי יא, זייער שווערע זאכן מענטשן ווערן זייער נכשל, זאגט ער ס'איז אין לך מצוה גדולה מזו און ער זאגט ס'איז א גרויסע סגולה און א גרויסע שמירה. זאל דער אייבערשטער העלפן שמחים לשם לנערה ועריבה זאל מען זוכה זיין בקרוב ממש אין די זכות פון שמירת שבת צו די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. בשם ארגון שיעורי תורה מרומז פון א גרויסע יישר כח פאר הרב גיפס צו היינטיגע שיעור היינט ביינאכט וועט זיין די שיעור דורך ר' יוסף חיים גרינוואלד הרב יאמר הקש י מרצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך היבן תורה ומצוה שנאמר אדוני חפץ למעשיתו יגדיל תורה ויאדיר.